Manga San tadi? Awak bacarito tadi nyo, Bak. Inyo jadi urang kayo. Inyo jadi urang kayo? Iyo. Awak bos, supir. Tu? Atu bangih, kaja awak dia. Oh, urang kayo tu awak supir, eh? Tan supir, eh? Awak bos, eh. Oh, bos, eh. Supir, awak gaji urang gadang kayo, eh. Oh. Awak berang, kaja jadi dia. Lah tu je nya. Yo. Berang, eh? Yo. Pecat je lah ko, anggota kah ko. Konan! Ai, ko baa carito e ko? Mantang-mantang ndak baunyian karajo ko, ndak ari je nan dijua doh. Ko makan siang banta tadi, aia teh, kopi banta lo kamari. Ayo, awak ayo karajo, ayo karajo. Mai eh. Iyolah, ndak gareh doh. Umpuik taba jo buliah, manga lamo tadi ko nyo. 150 lo sahari tu. Ari je nan bajua nyo. Ko takah ko bansek jo den ko sudah nyo ko mah. Tak tahu je karajo. Ko aia untuak mandi ko. Aniang je ngecek je. Mane tadi lai bawa urang tadi ka rumah, tamasuak Sutan Manih gai. Ah, nan kecek mah iyo. Ali jujua awak jo sorang nan bakarajo nyo. Amode ko lah bantuak, eh. Iyo, sorang-sorang karajo. Ah, ladiang tu tolong nan tajam babaok kamari, ndak ladiang maja doh, ah. Ka karajo ka masah ladiang je siko, ka manga namo e tu. Mane pi kamari pi mambegang awak, bawa manga kini ko. Apo iyo lah sanjo ni ko? Ko magiah gaji ndak lo baa dah. Batungguan bana kini ko mah. Eh, iya, iya, iya. Agiah okok Sutan lu tu, ah. Oh, kalera ko, masa mintak okok ka anak buah. Indak tabaliak ko. Iyo, baa ka indak ka berang-berang pulo. Okok ndak tabaok. Dicaliak karajo anggota di ladang ndak ado progres e batua dah, ka manga mah. Ladiang maja babaok kamari. Karajo a namo masasah ladiang di tadi ampaknyo. Ko laporan urang tadi ko. Pitih ndak tabaok namo, tabuih lah pilik kariang. Banyak nah alasan tu. Okok ado bapunah gagah jo. Kecek dah manih bantan. Ma bukti e, nan ado rumah, ma okok nan punah gagah mah. Ndak pulang ni lah, salasaian karajo sado e. Indak sinan lo nan berang, ndak ado nan magiah karajo, alun aleh karajo ko salasai di ma lai doh, tu baa ka indak pulo ka berang pulo. Okok ndak lo tabaok doh, kepiang lupo lo tadi ko. Dek tasasak kamari mah. Aku ndak awak bos manih lah. Bia awak gaji manih, bara gaji manih sahari ko? Ah, yo lansuang je kecek kini nyo lah yo. Okok sabatang dipinjam, nyo mintak lo nyo. Ah, indak usah lah. Habis ko. Salasai karajo ko lai. Jadi sarualah aja. Karajo ndak jaleh tu. Antah ladiang nan desah kamari, ladiang nan desah. Dari pagi tadi masak takah ko je nyo. Ladiang masah kamari, kalau masah ladiang rumah. Di si Koko lah. Wah, tuka je dia. Mati lah, kok ajo dek awak, minantu ngangkang ni, tanang ni rumah. Anak namo tu, anak e batambah tu, cucu e ni dipaniang ni. Baban dek awak jadi e. Apo tanang lah minantu tu, Sutan Jamal tu. Untuak capek apuak ah. Onde lah dulu ya. Di pagi ni takalok lo ah. Jam 5 sore baru ka jago tu. Buek ladiang ali nak ditah tu, eh, wah, wah. Takut tu banyak. Takut ka mungkin. Kok dah dunia nak diumbuk aja kok, eh. Bang. Ah, Adan. Takalok nak, Bang. Takalok baa lo duduak carito kini ko. Tanang lo, Bang, tanang. Okok lo, okok lo, duduak lo, duduak lo. Serak lo. Takalok tadi. Awak dalam takalok tadi tu, Bang. Bamimpi. Bamimpi tu. Urang kayo, Bang, sado, eh. Duduak lo, Bang, duduak lo, Bang. Tanang lo. Okok satang lo. Okok tu lo. Ah, jadi carito mimpi tadi baa nyo? Iyo. Awak takalok tadi, lam lalok tu awak bamimpi. Urang ko kayo sado, eh. Ah, abang baa caro, eh? Abang kayo lo, tanang lah, Bang. Ah, jadi Bang dalam mimpi tu sabagai apo kini ko? Jadi pangusaha, jadi pejabat, atau jadi a kini ko? Pokok e abang kayo lo. Serius Sutan ko? Sabana carito Sutan ko, mimpi tu? Sabagai abang sinan tu? Abang jadi supir wak. Awak bos bang. Gaji bang gadang. Wak gaji bang sagadang-gadang, kayo bang. Kanciang tu awak lagi, cina awak lagi jadi supir, kecek urang kayo ni. Kabana gadang gaji supir tu ya. Awak kato ota tibo lambek, mangengak lo. Dikicua masak ni yo, untuang je minantu maniuban ko ndak. Ndak biah baca ko mah. Miha awak jadi buah. Ni dapek ni caliak lah. Doh. Siapa ni? Iko baa caro ko, anggota manih maleset, karajo dari pagi kako ka modelnyo. Iyo harus ado urang mangawasi nyo, manih dek karajo banyak. Tampek salaweh ko awak sorang mano, harus ado manajer nyo. Ah, kako lah doh. Kamu ado jadi manajer. Fasilitas aman. Gaji lumayan. Oh, pondok ado, untuak tampek lalok, tampek singgah. Ah, baju buruak karajo ado. Emang ado? Awak ko yo bidang bana, oh, ni. Nampak dek manih ko, ah. Kama-kama pai awak baok ko. Apo lah sanjato awak dek manih ko. Bara gadang luweh lahan manih tu, ya? Ah, weh lah, weh, 7,5 hektar doh ko doh. Kalau jadi ko, ah, langsuang dapek Avanza baru je awak dek ko nyo. Iko anggota pamaleh sadonyo. Tanang maneh. Ha. Kameh lah ko maneh. Bara 7,5 hektar maneh. Ya. Ha, maneh pacik ko lah. Awak maneh, CV ko ndak kaleng-kaleng doh maneh. Iko pangalaman kerja ko 10 hektar ndak kama-kama doh maneh. Lah biaso ko baladang ko lah karajo sahari-hari awak je maneh. Tanang lah maneh tu. Tapi ndak carito je sudah ado. Iko ado minantu ge karajo di dalam ko, ko mah. Ndak jaleh doh, kalau dalam urusan karajo, minantu maneh tu patuik dipegang-pegang je tu nyo. Tibo talambek, gas. Lah tu je nyo. Oh, ko si Konen tu, masasah ladiang suruah pulang eh. Eh, gaji eh. Ko tadi ko. Tibo siko pagi masasah ladiang karajo. Ari lah sanjo, mintak upah lo langsuang. Kan indak-indak karajo. Kecek mangaji ari awak ko lah. Awak ngaji hasil karajo eh. Ko namo ko? Punyo ido deh mah. Awak lah suruah mah. Yo, yang jaleh kan awak kan manajer siko mah ni, nah. Iyo, pondok buruak doh Awak kalau pekerja buruh lo nyo namo ado mah ni. Tapi manajer, manajer ko tibo pagi, pulang talambek. Ah, karajo paliang banyak, karano awak ka contoh urang. Ndak awak lo nan maleh no. Ah, jadi apo doh? Urang satangah limo, alah satangah nah. Mangaji ari je awak ko nyo. Tanang maneh ko karajo manajer maneh, caliak deh. Hoi! Hoi! Dipecat leh. Eh, abang, bang. Abang karajo siko, bang. Abang ado. Eh, kalau nan sasalah tu jo awak ka manajer ko, ko patuik dipegangan, patuik dipecat, dipecat aja doh. Eh, tantu sia tu doh. Wah, ang dah. Hebat ang, eh. Lah pandai kau macam mecak, gai. Di ma dapek ilmu urang ko? Jauah manuntut ilmu ndak? Sekolah. Lah buka PT sorang ang. Patang dah jan cadiak kini adalah nak pecat. Ayolah padiah bana ya. Tinggi ilmu ampak kini ko mah. Ampun, Bang. Ndak ado, Bang, mangak doh, Bang. Eh, ampun, ampun, baa lo judul e ko ah. Ridho manajer. Tadi diagiahan pitah wah. Maksud Ridho manajer e. Patuik pecat, pecat. Abang, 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 baa lo namo e. Indak, Bang, ko. Aduh, ko mah mane. Ai, lah sasek angkek lo ko mah. Ai, alah, dipecat kaduo ko nyo, la ilaha illallah. Indak, Bang, itu bos awak ko mah. Bos, bos, baa lo namo e ko ah. Siko bos e. Ridho jadi anu e. Bak, bak. Ha, iko ka mambayia awak jo ladiang, bak. Apo, apo? Awak ka dibayia jo ladiang. Oh, mangadu ka abak Sutan kini ko, yo? Iyo. Eh, ladiang iko minantu kasayangan ambo ko. Sorang anak ambo nyo nan padusi tu, iko minantu ko. Iko lo ka babunuah. Ah, iyolah batete yo karajo. Iyo bana antalah je nyo. Masak minantu kasayangan ambo, iko calon pewaris e ko mah. Sorang anak ambo padusi nyo, awek e laki e. Tujuah anak nan ka dianuan e. Iko mangatan ka dibunuah. Ha. Awak bacarito. Ka kajar yang baa caro e? Yo, bacarito ke nyo. Tahu e, tan maso, tan pewaris e doh. Anak tahu lo tu doh e, tahu indak. Awak bacarito ke nyo. Ah, carito e. Awak bamimpi. Ha. Inyo jadi urang kayo. Tu. Awak bos eh, nyo supir. Oh, kah tu. Iyo. Berang eh? Berang eh. Tak tahu eh, utan masuak mantu ka sahabat ke dah. Anda tu nak tahu tu lah. Pewaris ko mah. Itu utan tu kalau tibo ka main tu agak stres dia. Suaro agak dareh. Hoi, tatu pamberang awak. Anggota awak, awak je tukang atur ya. Iko je lah ko. Si Rido ko suruah jadi GM, lah batikai-tikai, ah, kakak lo, anu eh bos lo. Bilo ko den pecat suruah lah nyo. Maleset mamunah kepiang nyo. Ah, datang pulang, pulang, pulang lah. Pecat je lah ko lai. Ayo, bro. Ah, tetap dulu. Pecat-pecat baa caro gaji hari kini ko baa caro. Ndak ka nimo gaji kini ko dah. Tak bisa. Eh, masasah ladiang je di siko nyo. Atu, minantu urang ka babunuah. Itu lo ka den gaji tau. Batuka je deh. Ko surang lah ya. Awak gaji apo nyo ni? Gaji a namo baru diangkek, baru mamberang urang nyo. Alah bos lo. Bilo ka urang ka diberang lai? Amat kuak ciek lah ko dah. Pulang lai, pulang. Pulang, pulang lah, pulang, pulang lah. Gila tu rumah tu, uruih rumah lah. Bandi lah campak lah karajo lai. Eh, dah, Wak. Jadi manajer dah.